Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil afiyah birahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya rabbal alamin. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala nafa'ana Allah bi ulumihi wa bi asrarihi fid darwaini amin ya rabbal alamin. Far'un ay hadza far'un. Wajibul wuqufi utawi kewajibane wukuf bi arafatin ing dalam arafah. Syai'ani iku rong perkara. Ahaduhuma utawi salah sijine syai'ain iku kaunuhu anane wukuf iku fi waqtihi ing dalam waktune wukuf al-mahdudi kang den batesi. Wa huwa utawi waktuhu al-mahdud iku min zawali syamsi awit saking lingsire srengenge yauma arafah ing dalam dino arafah ila tulu'il fajri tumeka maring tulu'e fajar lailatul aidi ing dalam malam aid. Faman mongko utawi sapane wong iku hasola lamun hasil sapa man bi arafah ing dalam arafah fi lahdhatin ing dalam mangsa latifatin kang sekedap min hadzal waqti saking ikilah waktu sahha mongko sah apa wuqufuhu wuqufe man wa adraka lan nemu sapa man al hajja ing haji. Waman lan utawi sapane wong iku fatahu lamun pot ing man apa dzalik mengkono-mengkono al husul bi arafah faqad fatahu mongko teman-teman pot ing man apa al hajju haji. Wasani utawi perkara kang kaping pindho iku kaunuhu anane man iku ahlan ahli lil ibadati maring ibadah. Wasawaun lan iku padha fihi ing dalem kaunihi ahlan lil ibadah as-sabiyyu utawi bocah cilik wan naimu lan wong kang turu wa ghairuhuma lan sakliyane as-sabi wan naim. Wa amal mughma alaih lan anapun utawi wong kang ayanen wasakronu lan wong kang mabuk fala yasihu mongko iku ora sah apa wuqufuhuma wuqufe al mughma alaih wasakron li annahuma kronos tuhune al mughma alaih lan asakron iku laisa iku ora ono sapa al mughma alaih lan asakron min ahlil ibadati iku setengah saking ahlil ibadah. Faman mongko utawi sabane wong iku kana lamun ono sapa man iku min ahlil ibadati iku setengah saking ahlil ibadah wa hasala lan hasil sapa man fi juz'in ing dalem bagian yasirin kang sithik min ajza'i arafatin saking piro-piro bagiane arafah fi lahdhatin ing dalem mangsa latifatin kang sekedap min waqtil wuqufi saking wektune wukuf al-madzkuri kang ditutur soha ya mongko sah apa wuqufuhu wuqufe man sawaun iku padha hadaraha utawi yen to hadir sapa man ing arafah amdan kelawan nejo aw waqafa utawa wukuf sapa man ma'al ghaflati sertane lali aw ma'al bai'i utawa sertane adol wasyira'i lan tuku wat tahaddusi lan sertane omong-omongan walahwi lan dolanan au fi halatin naumi utawa ing dalam tingkah turu awijtaza utawa ngliwati sapa man bi arafatin ing dalam arafah fi waqtil wuqufi ing dalam waktu wukuf wa huwa hale utawi man iku la ya'lamu ora weruh sapa man annaha ing setuhune arafat iku arafatun iku arafah walam yalbath lan ora kendel sapa man aslan kelawan babar pisan bali jetaza balik liwat sapa man musri'an hale wong kang cepet-cepetan fi tarafin ing dalam pucuk min ardiha saking bumine arafah
al-mahdudati kang dibatesi, au kana utawa ana sapa man iku naiman, iku wong sing turu, ala ba'irihi ing atase untane man. Fantaha mongko tumeka bihi kelawan nggawa man, apa al-ba'iru apa unta ila Arafatin maring Arafah. Famarwa mongko liwat biha kelawan Arafat, apa al-ba'iru apa unta, walam yastayqiz lan ora tangi sapa rakibuhu wong sing numpak iku ba'ir, hatta faraqaha sehingga misai sapa man ing Arafat, awijtazaha utawa ngliwati sapa man ing Arafah, fi talabi gharimin ing dalem nuprih wong kang utang, haribin kang mlayu, baina yadaihi ing dalem ngarepe man, au bahimatin ai fi talabi bahimatin utawa ing dalem nuprih bahimah syaridatin kang berot, au ghairi dzalik utawa saliyane mengkono-mengkono gharim lan bahimah, mimma saking perkara huwa kang utawi ma iku fi maknahu ing dalem maknane gharim lan bahimah. Jawabe sahha mongko sah apa wukufuhu wukufe man fi jami'i dzalik ing dalem sekabehane mengkono-mengkono suwar. Walakin ya futuhu tetapine pot ing man apa kamalul fadilati apa kesempurnaane keutamaan. Pada bagian ini Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala menjelaskan berkaitan dengan kewajiban-kewajiban ketika wukuf di Tanah Arafah. Kewajiban-kewajiban ketika wukuf di Tanah Arafah ada dua. Yang pertama adalah kaunuhu fi waqtihi al-mahdud, bahwa wukuf itu mesti dilaksanakan di waktunya yang sudah ditentukan. Lantas kapan waktunya wukuf itu? Wa huwa min zawali syamsi yauma Arafah ila tulu'il fajri lailatal 'aid. Waktunya adalah mulai tergelincirnya matahari, yakni pada awal waktu zuhur tanggal 9 Zulhijjah, sampai dengan terbitnya fajar atau tulu'il fajri pada hari Aid, yaitu tanggal 10 Zulhijjah. Oleh karena itu, barang siapa yang berdiam dan berada di Tanah Arafah di waktu yang telah ditentukan tadi, meski hanya sebentar saja, maka wukufnya telah sah, dan dia telah memperoleh haji. Sedangkan barang siapa yang melewatkan wukuf di waktunya yang sudah ditentukan, dengan kata lain, dia tidak sempat melakukan wukuf di Tanah Arafah hingga lewat waktu yang ditentukan, yaitu terbitnya fajar pada tanggal 10 Zulhijjah, maka hajinya telah terlewat. Oleh karena itu, dia tidak dapat melanjutkan ibadah hajinya itu, dan dia wajib untuk melaksanakan tahallul. Caranya adalah dengan melaksanakan amalan umroh, yakni tawaf rukun, sa'i, dan kemudian halq atau memotong rambut. Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala mengatakan, "Faman hasala bi Arafata fi lahzatin latifah min hadzal waqti sahha wuqufuhu wa adrakal hajja wa man fatahu dzalik faqad fatahul hajju." Naam. Kemudian kewajiban yang kedua, wasani adalah kaunuhu ahlan lil ibadah, bahwa orang yang melaksanakan wukuf itu adalah termasuk ahlun lil ibadah. Ahlun lil ibadah di sini mencakup as-sobi atau anak kecil dan juga an-naim atau orang yang tidur atau selainnya. Adapun bagi orang yang mughma alaih atau mengalami epilepsi atau sakron, orang yang dalam keadaan mabuk ataupun orang gila, maka dalam hal ini ketika dia melaksanakan wukuf, maka tidak sah wukufnya. Imam An-Nawawi mengatakan, wa ammal mughma alaih wa sakronu fala yasihhu wukufuhuma. Kenapa kok kalau orang gila, orang yang kena epilepsi, ataupun orang yang berada dalam keadaan mabuk tidak sah wukufnya? Li'annahuma laisa min ahlil ibadah. Karena orang gila, orang yang mengalami epilepsi, atau orang yang dalam keadaan mabuk, itu tidak termasuk ahlun lil ibadah. Oleh karena itulah, barang siapa yang termasuk ahlul ibadah, kemudian
dia berada di tanah Arafah meski hanya sebentar saja pada waktu yang telah ditentukan, yaitu mulai dari tergelincirnya matahari pada tanggal 9 Dzulhijjah atau hari Arafah sampai dengan terbitnya fajar pada hari Aid atau tanggal 10 Dzulhijjah, maka wukufnya sah, baik itu dia berada di Arafah dengan sengaja ataupun dia berwukuf di sana dalam keadaan lupa, ataupun dia di sana sembari melaksanakan transaksi jual beli, misalnya, ataupun ngobrol-ngobrol, ataupun bermain-main, atau melakukan hal-hal yang sia-sia. Ataupun misalnya dia berada di tanah Arafah, tapi hanya tidur saja di situ. Ataupun dia melewati tanah Arafah di waktu wukuf, sedangkan dia tidak tahu bahwa tempat yang dia lewati itu adalah bumi Arafah. Dan dia tidak menetap sama sekali di situ, dan dia hanya melewatinya dengan cepat di pinggiran bumi Arafah yang sudah ditentukan. Ataupun misalnya ada seseorang, dia tidur di atas tunggangan atau di atas onta, kemudian onta atau kendaraannya itu melewati tanah Arafah, sedangkan dia masih saja tidur dan tidak bangun sampai kendaraan atau ontanya itu melewati atau keluar dari tanah Arafah. Ataupun misalnya ketika ada seseorang ke tanah Arafah itu dalam rangka mencari orang yang berhutang kepadanya yang kabur, ataupun mencari hewan ternak yang melarikan diri, ataupun semacamnya, maka semua ini wukufnya sah. Namun demikian, dalam kasus dia berada di tanah Arafah dalam waktu yang sebentar, ataupun dia berada di tanah Arafah dalam keadaan lupa, atau sembari transaksi jual beli, atau sembari bermain-main, dan seterusnya tadi, itu semua menjadikan dia kehilangan kesempurnaan fadilah daripada wukuf. Namun demikian hukumnya tetap sah. Karena kewajiban wukuf di tanah Arafah itu hanya dua, yaitu kaunuhu fi waqtihi al-mahdud, yang kedua kaunuhu ahlan lil ibadah. Namun demikian, meskipun di tanah Arafah itu hanya tidur-tidur saja, atau hanya bermain-main, atau hanya ngobrol dengan teman, ataupun sembari transaksi jual beli, meskipun dalam semua ilustrasi tadi itu hukum wukufnya sah, namun fadilahnya tidak sempurna. Oleh karena itu, dia disunahkan untuk memperbanyak zikir dan memperbanyak doa ketika dia berada di tanah Arafah. Mengenai kesunatan-kesunatan yang hendaknya dilakukan berkaitan dengan wukuf di tanah Arafah dan juga bagaimana adab-adabnya wukuf di tanah Arafah, Imam An-Nawawi akan menjelaskan pada bagian selanjutnya. Walal mu'alifu rahimahullahu ta'ala, amma sunanul wukufi wa adabuhu fakathiratun, ilahuna wallahu a'lam bisawab. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.